2013, 20, 20, 20, 20, 20, 20, 20, 20, wheelbarrow. How? And then kuna ndugu zetu wanaona kama hao ama hiyo ndiyo njia ya kusonga mbele. Do we agree with that? Twakubaliana na hayo? Ngĩlivotia vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Twĩ o maũndũnĩ ma kĩũteti nĩ kana kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo, atongoi ma ngwatanĩo ya One Kenya Alliance, ala nĩ Kalonzo Musyoka wa Wiper, Moses Wetangula wa Ford Kenya, Musalia Mudavadi wa ANC, na Gideon Moi wa KANU, nĩmethĩiwe na ũmbano vala metĩkĩlanile kana ethĩwa ndongoi ya kyama kya ODM Raila Odinga akethĩwa ayenda ũlika ngwatanĩonĩ yoo, akethĩwa tawe wa katano, na vate na wĩkwatyo wa kana no mamũnenge mwanya kwĩthĩwa ayĩtya kĩvĩla kya ũsumbĩ na ngwatanĩo ĩsu. Nthĩnĩ wa ũneenany'a wĩ mwanya na mwandĩki witũ wa maũvoo Benjamin Mwaka, seneta wa Kitui Enoch Wambua nĩweethĩwa aiweta kana ngewa ya ngwatanĩo ya NASA nĩ nthelu na mawalany'o ma kwaka OKA nĩmo maendee. Ũmbano wa ndongoi sya One Kenya Alliance kwĩ ĩyoo vaa mũsyĩ Nairobi nĩ ũnavĩtũkĩthisye kwa vamwe kana ethĩwa mũtongoi wa ODM Raila Odinga ena wendi kana akesa kwĩthĩwa na mea ma kũkwatana na ndongoi sya ngwatanĩo ĩĩ ila vau tene inaĩ anyanya make ngwatanĩonĩ ya NASA, Kalonzo wa Musyoka, Musalia Mudavadi, Moses Wetangula na Gideon Moi wa kyama kya KANU. Raila aĩle mbee kwamba kwĩyũmbany'a kũlikya ODM nthĩnĩ wa ngwatanĩo ĩĩ ya One Kenya Alliance ta memba namba 5, atena mũsukumano kana ũkũlyo o na ũmwe wa kũkĩlya kĩingũngũa ngwatanĩo ĩĩ. Ũũ wavithũwa nĩ seneta wa kaunti ya Kitui, Enoch Kĩo Wambua, na ũla ũnaĩ ũmwe nthĩnĩ wa ala manaĩ ũmbanonĩ ũsu kwĩ ĩyoo. Raila asisya akona One Kenya Alliance nĩvo vena numbers sya kũsinda ũsumbĩ, na akenda kũjoin One Kenya Alliance. Ithyĩ twamba ũmũsiĩĩa kũjoin. Kĩla naweta nĩ ndamba kũka One Kenya Alliance ta we mũnene wa One Kenya Alliance. Kĩu twĩtĩkĩla. Twamba kwĩtĩkĩla kĩu. Enda kũka One Kenya Alliance, akoka One Kenya Alliance ta syama ila ingĩ tũkeeta silike katika One Kenya Alliance. Lakini ndakoka One Kenya Alliance ta mũtongoi wa One Kenya Alliance. Kĩo eweta kana ũmbanonĩ ũũ ũtangaso kana NASA nĩ ngũ vyũ nũneekĩiwe ngithyo nĩ ndongoi ii ila ineew'anie kana makinya meũ ma kũlika One Kenya Alliance meambĩĩsye Wakatano ũũ ĩtina wa kĩla kyama kũkomana na amemba make na kũandĩka valũa wa kũthama ngwatanĩo sya tene kwa mũandĩkĩthya wa syama. Ũno nĩ Senator Enoch Kĩo Wambua ũkũneena, mũtongoi wenyu, mũkĩi wa Ngai, na nyie nĩnĩsĩ kĩla ngũneena nĩkyo wasya wa Kalonzo wa Musyoka. Vayĩ kũsyoka NASA yĩngĩ. Kabisa, vayĩ kũsyoka NASA yĩngĩ. Ũvoo wa NASA nĩwathelile matukũ 9 mwei wa 3, 2018, ĩla Raila waendie Harambee House kũkomana na mũsumbĩ, na makethany'a, na anengwa kĩla wanengiwe, ndĩsĩ anengiwe kyaũ. Ũvoo wa NASA wathelele vau. Kalonzo wa Musyoka, Musalia Mudavadi, na Moses Wetangula, they are very clear kana maũndũ ma NASA nĩ mathelu. Kĩla tũatĩĩte oyu nĩ settlement ya mbesa sitũ sya political parties, nũndũ twĩ na share ya mbesa vau sya kyama. Na Raila na kyama kyake meenda kwosa mbesa isu me moka. So kĩla twĩna kwatĩĩa oyu nĩ kwatĩĩa mbesa sitũ ila syanenganiwe nĩ national government kwa political parties kwĩsĩla NASA. Tũkwate share yitũ, Ford Kenya ĩkwate share yoo, NC ĩkwate share yoo, ODM ĩkwate share yoo, na tũitanĩsya mbova kĩla mũndũ aiamanthe kura e weka. Ithyĩ twĩ atatũ twamanthe kura sitũ. Raila aiamanthe ala ũkwenda kũkwatana namo mamanthe kura. Kwambĩĩa Friday, the official process ya kũ disengage kuma kwa NASA ĩkambĩĩa kuma kyamanĩ kya Wiper, kyamanĩ kya Ford Kenya, na kyamanĩ kya ANC. Kwĩ ĩyoo nĩvanaumbũkie ũkĩwa wa kana ndongoi sya nzama nene ya One Kenya Alliance sineeĩw'ana kũkwany'a nũũ ũla ũkokĩlya kĩngũ na ngwatanĩo ĩĩ, vala Seneta Kĩo Wambua aileana na ndeto ii waweta kana ii sinee imwe katĩ wa ndeto ila ineenanĩw'a ũmbanonĩ ũũ. Nĩnatendete meetings mbingĩ mũno, na ndyaona meeting peaceful ta yeyo. Venaĩ ata kidogo mũndũ ona wĩva kũtofautiana na mũndũ ũngĩ ĩũlũ wa ũndũ ona wĩva. Tũneekie kũnengwa report na andũ ma technical team vala mavikĩte principles. In fact, nĩ kenda andũ maitũ maelewe nesa, mũtalatala ũla naendeeie, twekala nthĩ, tũneekie kwambĩĩa na mboya, na twamina kũvoyewa, technical team yatũnenga report ya kĩla methĩĩtwe makwĩka kũvika vau, kwĩyũmbany'a ĩũlũ wa kũseũvya secretariat, kwĩyũmbany'a ĩũlũ wa kũvingũa ovisi, kwĩyũmbany'a ĩũlũ wa maũndũ monthe ma kyama kya One Kenya Alliance, technical issues. Kĩo nĩwaweta kana ngewa mbingĩ ila vau ĩtinanĩ inaĩ inawetwa nĩ ndongoi sya UDA kana Wiper yĩna mea ma kũthũkũmana na mũnini wa President William Ruto nĩ ũvũngũ na nzeke. It's not true. It's not true. Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nĩtawa Benjamin Mwaka. Maũndũ ma ũkui taoninĩ ya Masakũ nĩmethĩiwe maũngama kwa mbee wa masaa 2 kwĩ ũmũnthĩ kĩokonĩ, ĩtina wa ene ngalĩ sya matatũ kũũngamya maũndũ ma ũkui kuma mũsyĩnĩ wa Masakũ kũthi ngalĩko sya Ilovi, maiteta ĩũlũ wa mũvea wa ũsũvĩku wa malelũnĩ wa NTSA, maiweta kana mũvea ũsu nũkwĩtĩkĩlĩthya matatũ ingĩ kuma ngalĩko sya kaũnti sya Ilovi na Kiambu kũka kũtwaĩĩsya maũndũ ma ũkui ngalĩko sya Masakũ. Kũngĩ nĩ kana andũ ana nĩmaisye thayũ kumana na mbanga ya lelũ ĩla yĩthĩiwe lelũnĩ wa kuma Mombasa kũthi mũsyĩnĩ wa Ilovi ũtukũnĩ wa kũamũkĩa ũmũnthĩ, ĩtina wa matatũ ĩmwe kũkonga ĩloli yĩla yĩũngamĩtw'e kĩvetolonĩ kĩmwe kĩsionĩ kya Sabaki nĩ Athi River. Joseph Kĩtheka na ĩ ngewa kwa ũliku. Kwĩ ũmũnthĩ masaanĩ ma kĩoko, maũndũ ma ũkui kuma vaa Masakũ kũthi mũsyĩnĩ wa Ilovi nĩmambie ũtambaĩka vandũ va masaa 4. Ũũ nĩ ĩtina wa ene matatũ sya ũkui kũtetw'a nĩ kĩla mekũweta ta kwĩtĩkĩlwa kwa matatũ ingĩ kuma kũndũ kũngĩ kũkuanĩa kĩwanzanĩ kĩĩ nĩ mũvea wa NTSA kwĩanana na amwe moo. Thĩna ũũ ndũnekũmbĩla vaa Masakũ voka, ĩndĩ nĩkũmbĩlile ngalĩko ingĩ ta ngalĩko sya kũthi Kitui na Kajiado, o na kwĩthĩwa aũngamĩi ma ngalĩ ii nĩmaleile ũneenany'a na andĩki ma maũvoo. Kũngĩ nakw'o, andũ ana nĩmatiiwe nĩ mathayũ moo ũtukũ wa kũamũkĩa ũmũnthĩ lelũnĩ mũnene wa kuma Ilovi kũthi Mombasa, vandũ vetawa Sabaki, Athi River. Ũũ nĩ ĩtina wa matatũ ĩla yĩmakuĩte kũkima ĩloli mũthemba wa trela ĩla yĩũngamĩte ũtee wa kĩvetũlo kĩmwe kya mauta. Kwĩanana na OCPD wa kĩsio kyu kya Athi River Sub-County, Adason Njagi, nĩ kana andũ angĩ kenda nĩmakwatie maũmĩsye mai, na kwa oyu ta maendee ũkwata ũiiti sivitalĩnĩ wa Shalom Athi River. We want to call upon drivers and motorists to be careful, especially when they are using the road which is under construction. And we also want to, because like the cause of accident of today's morning accident was the stationary lorry or trailer did not put the life savers to indicate that it was stationary. And then we suspect the matatu driver was also speeding, and therefore he rammed into the rear of this truck, causing the unfortunate accident. Unfortunately, we lost four, and their bodies have been taken to Shalom mortuary pending identification. We also had nine injured passengers, but their condition is stable and they are receiving treatment at Shalom Hospital within Athi River. Ngilivotea vilingi wa maũvoo vaa Mũtongoi TV, nĩtawa Joseph Kĩtheka. Mũsyĩ wa Masakũ wĩ kũndũ kwingĩ kwa kwendeesya, ĩndĩ andũ aingĩ ala matambũkaa mũsyĩnĩ ũũ nĩmavikaa kĩsionĩ kya Kyamwilũ, kĩla kĩ lelũnĩ wa kuma Masakũ kũthi Kangundo, vakuvĩ na soko wa Kaloleni. Nthĩnĩ wa kĩsio kĩĩ kya Kyamwilũ, kĩw'ũ, mĩtũngi ya kĩw'ũ na syĩndũ ingĩ nĩsyambataa kĩĩma vandũ va kwĩthĩwa iitheea, ũndũ ũla ũtumaa andũ aingĩ ala matambũkaa kĩsionĩ kĩu matiwa na makũlyo maingĩ. We nĩwĩsĩ kĩtumi kya maũsengy'o aa? Livota witũ Daniel Mwongela nũthaie iatũ na avika kĩsionĩ kĩu kũthiana maũsengy'o aa na atũmbanĩsya livoti yĩ mwanya na ĩla ũmĩnengete ĩsyĩtwa Waamba o Nau, na nĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kya kelĩ kya ngewa ĩno. Mũsyaĩĩsya nthĩnĩ wa kĩlungu kya mbee nĩtethĩiwe tĩineena na ene nthĩ na kwĩsya kĩsio kya Kyamwilu vala kĩw'ũ ũnoonie kĩyambata. Ĩndĩ mo atongoi matwaĩĩsye kĩ ĩũlũ wa kĩsio kĩĩ? Nthĩ ĩno. Na kĩla tũkwasya nĩ kana silikalĩ nĩyĩendee, silikalĩ ya Masakũ nĩyĩendee na ũneenany'a na ene nthĩ ma kĩsio kĩu, ma kĩsio kĩu nĩ kana matw'ĩle, matile o vandũ, o na ethĩwa silikalĩ nĩkũa wĩsethĩa nĩvaseũvw'a ila twĩtaa recreational facilities, vandũ vatonya ĩtha hoteli, o nduka sya ũtea andũ lĩu, o kĩw'ũ, nĩ kana ala mekũka vau wĩsethĩa no nĩmaenjoy o syĩndũ mbingangĩ kwĩ kũsisya syĩndũ isu sya gravity. Kwoou ve mũvango ũendelee katika mĩneenanĩlye katika silikalĩ na ene nthĩ ma kĩsio kĩu kya Kyamwilu. Ũkweli ũmwe nĩ kana tũyĩkĩte syĩndũ isu syonthe. Ĩtina wa silikalĩ kũnengane mawatho asu, ndĩaaĩsa kwosa matambya ala maĩlĩte nĩ kana kwaĩlya kĩsio kĩĩ, nĩ ũndũ ũla ũendee na kwĩkĩa ene nthĩ ma Kyamwilu wia. Maelesya kana vatialĩte kavinda kanini na myaka mbingĩ nĩyo mbĩtũku ĩtina wa ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ oosa kĩvĩla kya ũtongoi, vala vai ũalyũko waaĩsa kwoneka kĩsionĩ kĩĩ kya Kyamwilu, kĩla kĩ nguma mbingĩ nthĩ yonthe, o na isionĩ mbingĩ sya vaa nthĩ ya Kenya. Boniface Mumo, kuma vaa Kyamwilu. Vaa nĩtwatiie twathwa kana nĩtũkwakĩwa ũteli, na mbaka wa leo ũũ ũteli tũyaaĩsa ũwona. Kĩla kĩneekĩiwe vaa nĩ kĩvwaũ, na kĩneekĩiwe last week, na ve na myaka kadhaa kuma twatavw'a kana tũkaakĩwa ũteli. Kwoou tyo tweteelete? Mwaka kũthi ũla ũngĩ, budget kũthi ĩla ĩngĩ, ene nthĩ aa methĩĩtwe mayinĩwa wathi ũsu wa maendeeo kĩsionĩ kĩĩ kya Kyamwilu, vala methĩĩtwe mayĩthukĩĩsya wathi ũsu wa kwakĩwa ũteli, kũndũ kwa ũthyũmũa, kwakĩwa ngeiti kĩsionĩ kĩĩ, vala yu makwete maana ũvĩ mena wia wa kana kĩsio kĩĩ no kĩemeĩsa ũkũsĩĩa maendeeo nũndũ mĩlati ĩla yanenganiwe ndĩaaĩsa kwambĩĩw'a, na vai ndalili sya kwambĩĩw'a kwa mĩlati ĩsu. Na silikalĩ ya Masaku kwĩsĩla mũvĩa wa ũtalii methĩĩtwe maitũkenga nũndũ tĩneeiwe vaa ĩtĩakĩwa hoteli na tĩinawona. Mbanjeti nĩneekũniwe, tĩineona kĩndũ. Yu kĩla matwĩkie matweteie vaa ivwaũ, ivwaũ ilĩ, na tĩinesa ona kĩndũ kĩngĩ. Yu nĩenda ngavana wĩ vala wĩ wĩthe wene kana vaa Kyamwilu gravity vethaa na maũndũ maseo na maũtethya. Waĩlĩte ũtũtethya na ũitwony'a ũndũ twaĩlĩte ũsonga mbee. Vaa ve aika aingĩ mũno matindaa mana, na tĩaĩlĩte ĩkala mana ĩtĩenda mawĩa. Na vaa ve wĩa waĩlĩte ũtũkoka twaki hoteli ũsu, tĩkaseũvĩw'a ma zip line teawa, na tĩyĩkĩwa sitima vaa tĩkathũkũma 24 hours. Vaa ve na thĩna mwingĩ nũndũ tĩona ve na thĩna. Ũteli ndũũkaa. Yu ĩndĩ tialĩte o matukũ manini ũke ume na ngavana tĩenda ũtie wa meki government yaku. Kyamwilu yĩyo. Yu tĩeteela ũla ũngĩ ũkũka naku ngavana. O ĩngĩ, MCA wa kĩsio kĩĩ kya Ngelanĩ Mũtitũnĩ Ward nĩwaelesya kana vethĩĩtwe vaivathwa mbesa sya kwaĩlya kĩsio kyu, ĩndĩ vethĩĩtwe na ũito wa kũthooa kĩtheka kuma kwa ene nthĩ, ndeto ila syakaĩwa nĩ ene nthĩ ma kĩsio kĩĩ. Serikali nĩyĩyũmbanĩtye kũkũna maũndũ me kĩvathũkany'o, o pamoja na vala vokaa kũsiw'a nũndũ wa kĩw'ũ kũleana na mĩao ya gravity kĩkakĩta kwambata vandũ va ũtheea. Nĩvaproposiĩtwe kwĩtha na mĩsũo, nĩvaproposiĩtwe kwĩtha na mini park, nĩvaproposiĩtwe kwĩtha na kũndũ kwa picnic, na nĩkwaproposiĩtwe kwĩtha na ona restaurants, na ĩtookĩte na mainjinia makasurvey, planners makona nĩ kyaũ kyaĩle ĩkwa vaa. No kĩla tĩendee na kũatĩĩa kwa yu nĩ mbesa ila itonya ĩtha syĩva ene itheka kĩsionĩ kĩu, nĩ kana ũkethĩa mainengane itheka syoo o maitetheesya, nao serikali nĩyakũna wĩa. Nĩw'o vai ũlii wa ũkũthawa ũkamaĩsa unya mũthya, lakini ve na wia mũnene kana mawatho asu ala manenganiwe kavindanĩ kala ngavana wa kaunti ĩno wekalĩile kĩvĩla kya ũngavana no maeme kwĩsa kwĩanĩa. Ĩkũlyo ĩnene yĩendeea kwĩthĩwa, wĩa ũla ũtaaĩsa kwambĩĩw'a myakanĩ mbingĩ mbĩtũku nũũminwa kavindanĩ kala myei nini ĩtialĩte. Na yu vika vau we. Ithyĩ twĩona silikalĩ ya MCC va masacco ya Maendeleo Chap Chap. Ithyĩ nĩtwona yu mambĩĩa ndoka mekĩa kĩvoo kĩĩ. Na nĩona matukũ ĩmaendie mayoyoma, ta matonya ĩsa uma kĩvĩlanĩ, mataĩsa ũtwĩka maũndũ asu mawetie. Syĩndũ isu mawetie matonya kũtwakĩa vaĩ. Nĩsyaĩlĩtwe kwakwa. At least ũkethĩa no twokĩlanga nja no tũmĩle o kyeninĩ. Ũkethĩa vaa ona andũ mayũka vaa, ũkethĩa no voka andũ angĩ tofauti kuma kũasa. Nĩvamĩĩsye sifa. Mũsũngũ ndakoka vaa, akoka akethĩa kĩw'ũ twĩmũtavĩe o vaa ndakanĩ. Ve mavenda o kĩndũ o presentable at least, ũkethĩa ona aeni mayuma o kuma kũla meũka, ũkethĩa no meona o kĩndũ kĩelee. Kuma kĩsionĩ kya Kyamwilũ, kĩla kĩ ũkamba wa Masaku, lelũnĩ wa kuma Masaku kũthi Kangundo, vakuvĩ na soko wa Kaloleni, ĩsyĩtwa nĩ Daniel Mwongela, Mũtongoi TV. Na ĩndĩ nĩ wĩkwatyo wakwa kana mawatho na mawendi asu ma ene nthĩ ma ngalĩko sya Kaloleni ĩla yĩ naku Kyamwilũ, kana nĩũkwĩanĩw'a maeke kũtava kĩw'ũ kĩna mũtondo ĩla asũngũ mooka. Na ĩndĩ ngewa ĩsu yĩkũtũnenga ĩvuso ĩngĩ ya mbee, twambe kwosa ũthyũmũo wa ndatĩka nini, ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Watinda ata, mũsyaĩĩsya mwendwa wa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba? Nĩkwete mũthenya waku wĩ wa kwaĩla na wa kwendeesya. Nyie mũthenya wakwa wĩ mũseo vyũ. Na yu nĩnaũkethya na naũthokya kĩlungunĩ kĩĩ kya Wĩa nĩ Wĩa, vala tũsyaasya mawĩa me kĩvathũkany'o tũkamanya kana mawĩa nĩmatonya kũtũtethya na ĩndĩ kũtũetea kakima ĩũlũ wa mesa mũthenya wamina kũthela. Nĩtũndetheesye nũndũ nĩnengete aũme education. Nũndũ ũũ nĩ wĩvo, na ũũ nĩ ũkooka. Ĩĩ, na nĩ lasima wakwata mbesa tũmanya ũndũ tũitũmĩa nesa. Mũndũ wĩthĩa ayenda kwambĩĩsya wĩa, nũkwenda kũmanya mbee ũndũ wa kwĩkalany'a na andũ. Ve sũsũ wakwa wĩ vaya mũsyĩ, wĩw'aa loni, akew'aa mwanake nĩwosie loni, na ekwesa kwĩkwana, yu ndesĩ loni. Na andũ ũyĩkalany'a namo nesa, makakusũĩsya nduka. Nyie nĩtawa Stephen Mwema, nĩnaũkethya na nothokye kĩlungunĩ kĩĩ kya Wĩa nĩ Wĩa. Wĩ nakwa Stephen Mwema vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Alo, kaĩ ngosa simũ yaku eka na haraka wimbo ũsembete mũno. Atwĩkie ona mũndũ akwata mbesa ndesa ũya malĩ nesa nĩ ũtinde wa ũkũnĩwa simũ. Yes, ndwekeneye mbesa. Na nĩngĩ yo kĩla kĩvonya ũthũku ũla ĩvo kava ũkaĩsa mbesa nesa wĩvingĩe wĩ weka. Nũndũ atĩ nyamũ isyatie thĩna wakwata nĩ thĩna simũ nũkũnĩwe. Wakwata wĩĩwa mbesa iti sya mana iwe ũnũnalikile kya malĩ. Owa, na nĩ malĩ yaku wĩkĩie vitii, ĩndĩ kĩtai. Kĩtai vu mũsyĩ kwenyu kana ũtũinĩ, pole ũkw'e mũndũ wĩ kolona, mũndũ wakwa nĩwathela, ndambĩĩisye ũthemba, ndiamũtavisye, ndiamũtavisye, ndambĩĩie. Kana ũte simũ waku nyie ndũkambĩĩsye asyai, nakwa nĩnambĩĩisye. Kwata Skiza tune ya malĩ yaku, tũma SMS ũandĩkĩte Skiza, na ũyatĩĩsya namba 5600247 kwa 811. Nĩ na ũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya tũtambanie ĩmwe. Mũnini wa ngavana wa kaunti ya Masaku, Engineer Francis Maliti, nĩwakũlya ekali ma Masaku kwĩthĩwa na ũmĩĩsyo na kũatĩĩa mĩao ĩla yĩkĩtwe ya kwĩsianĩa na ũwau wa corona. Aineena ĩvinda ya kwosa mĩio ya kwĩsianĩa na ũwau wa corona ila syanenganwe nĩ mĩvea kĩvathũkany'o, Maliti nĩwaweta kana ũwau wa corona nũendee na kwongeleka mũno kauntinĩ ya Masaku kwĩanana na maũvoo ala mananenganiwe kwĩ ĩyoo nĩ mũvea wa ũima wa mwĩĩ. Aiweta kana Masaku nĩyo ya kelĩ kwa wongeleku wa kũnyaĩĩka kwa ũwau wa corona. Na tumejulishwa kwamba hii ugonjwa ya COVID ile inaitwa fourth wave imeingia hapa nchini na imeingia hapa Machakos. Na hii imekuja na nguvu zaidi. Na imekuja ikiwa iko hatari kwa sababu they are yet to confirm kama ni ile Delta variants, lakini wanasema they are in the process of confirming whether Delta variants imeingia hapa Machakos, lakini kulingana na takwimu ambazo sasa tunapokea kutoka kwa hospitali inaonyesha hii COVID sasa imeanza kuongezeka, ingawa hapo mbeleni tulikuwa tumepigana naye na ilikuwa imeenda chini, lakini hivi sasa imeingia. Huu si ugonjwa tu, it is a disease that not only ambaye inatu affect kimwili, lakini pia kiuchumi. Manake, when COVID is still around, tunaambiwa tufunge biashara zetu, tufunge markets, our normal operations, even social operations zinakuwa affected kabisa. Ile vaccine tumeleta na we have strategically distributed hizo vaccines in the entire county. Kwa hivyo mtu hahitajiki kutoka Masinga aje Machakos kupata vaccine. Ovisa wa kĩsomo kauntinĩ nini ya Kibwezi, Kennedy Machora, nĩwakũlya asyai masũvĩe syana syoo kavinda kaa syĩ mĩsyĩnĩ ĩtina wa kũvinga masukulu. Ũneeni wa Machora wĩũka kavinda kaa syĩko sya syana kũtekwa nyara syĩkinyĩie mũno, vala wathuthya asyai mekale vakuvĩ na syana kũĩkĩĩthya ũseseei wasyo. Kwongeleka na kwĩkathĩĩa mũno kwa syĩko sya syana kũtekwa nyara, kũvukw'a na ingĩ kũawa nthĩnĩ wa myei mĩvũthũ mĩvĩtu, Director wa kĩsomo sub-county-nĩ ya Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni, Kennedy Machora, nĩwaumya wĩto kũla kwĩ asyai methĩwe me ngũnũ na maikala kwa vakuvĩ na syana syoo, na mũno mũno ĩvindanĩ yĩĩ syana syĩ mĩsyĩnĩ ĩtina wa kũvingwa kwa masukulu kyumwanĩ kĩvĩtu, nĩ kana kũsiĩĩa syana ikũlika mĩtekonĩ ya ateki ma nyara. Aineena na Mũtongoi TV nĩwamenda asyai kwĩkala nthĩ na syana syoo na kũitaa iketĩkĩle kũkwatĩanĩa kwa nzĩa o na yĩva na andũ itamesĩ, aiweta kĩĩ takyo kĩkwothothea syana kũtekwa nyara. Kuna mchezo ambao umepatikana ya kwamba wanaume na wanawake wanateka nyara watoto wadogo au watoto wakubwa wa secondary school, wanawachukua, wanatamani pesa kutoka kwa wazazi, saa zingine wanawachizi, saa zingine wanawaua. Na ningependa kuwashauri kwa nyakati hizi ambao watoto wako nyumbani kwa siku 10, kila mzazi akae na mtoto wake vizuri, amkalishe na amuonye ya kwamba akiona mtu ambaye hamjui, asikubaliane kuongea na yeye, na akiona mtu ambaye anamuita kwa jina lake, asikubali kumjibu. O ĩngĩ nĩwasyenda syana iketĩkĩle kũkua ngalĩnĩ sya andũ itamesĩ ĩvindanĩ ya kũsyoka sukulu, vala wamenda asyai kũtaa syana ĩũlũ wa kĩu. Hakuna haja ya mtoto kukubaliana kuongeleshwa na mtu kwa barabara, kukubaliana kupatiwa biscuit au ndizi au soda kwa gari, au mtu akukudanganya ya kwamba anakuchukua mahali. Ukiona kisa kama hicho, kama ni mtoto wa shule, ambia mama yako, ambia baba yako. Na kama wazazi, tafadhali, kabla ya watoto kurudi shuleni, muwaonye wasiongee na watu ambao hawajui, wasijaribu kupatiwa lift au usaidizi na mtu yeyote ambaye hawamjui, na watoto wenyewe wachungane. Kavindanĩ kau nĩwamenda asyai kũendeea na wĩa mũseo wa alimũ wa kũĩkĩĩthya syana syĩna mĩtuo mĩseo. Aimenda masisye mũno amanyĩw'a ma eĩtu maikalike nzĩanĩ ituma makua mavu, na aumya ũkany'o mũvyũ kwa amanyĩw'a ala meũkua mavu. Walimu wetu wamefanya kazi mzuri. Na wazazi, mnajua, watoto walipokaa na nyinyi, watoto wengi walipata mimba. Na mtoto yako akipata mimba, kama ni msichana, ujue ya kwamba lazima azae kwa sababu yeye ndiye ameenda kutafuta mimba. Na mtoto akipata mimba, na nikipata ametoa mimba, abortion is a crime. I'll take that child plus you to court. So tell your girl, mwambie msichana yako, kabla ya kwenda kufanya kitendo cha ngono, ajue ya kwamba masharti yake ni magumu na hatutakubaliana na mtu yeyote kufanya hiyo kitendo. Kwa hivyo, walimu wamefanya kazi mzuri, na nyinyi mwishikilie hapo, mwapatie nidhamu, wakuwe role models. O ĩngĩ nĩwendaa amanyĩw'a masiw'e nĩ kana maikalike mĩtuonĩ mĩthũku ta ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila. Kukunywa bangi na madawa ya kulevya hatutakubaliana katika shule yoyote. Nikiwa tutakupata mtoto wako shuleni anakunywa bangi, ugoro, ile nyingine kuberi, madawa ya kulevya yoyote tukiyapata shuleni, sasa sisi tumeamua, wewe mwenyewe tutakurudishia mtoto wako, umkalishe, umchukue kwa hospitali, akuwe guided and counseled, ndio turudishie shuleni. Hatutakufanyia kazi yako kwa shule. Shule kazi yetu ni kufundisha mtoto. Tumemleta afundishwe sheria. Ndeto ii nĩsyakwatwa mbau na kũtw'ĩĩkwa nĩ ũla ũnaĩ mwene kĩvĩla wa imanyĩsyo sya ũiiti sya KMTC vaa Kenya, Professor Philip Kaloki, vala wamenda asyai kwĩkala vakuvĩ na syana syoo na kũisũvĩa nĩ kana ĩvinda ya kũsyoka sukulu isyoke syĩ nima. Kwĩna maũndũ maingĩ, ĩla syana sitũ syathi syaumalũka, na ũkethĩa mũsyai ndesĩ vala syana isu vala syathi. Nĩkwĩthĩĩtwe kwĩna mathĩna maingĩ ma syana, ingĩ nĩsyĩkwoswa, ikasembwa na andũ angĩ, na maũndũ maingĩ mate maseo ĩũlũ wa syana maĩkĩka ĩvindanĩ yĩĩ. Kwakwa nĩ ũkũlya asyai twĩkale vakuvĩ na syana na tũtĩmasũvĩa, nĩ kana kũivingũa kana kaku na wĩ, ta wĩ mũsyai, wĩthĩe nĩkasyoka sukulu nesa na nĩka ke kaseo. Amisi Abdi Mũtũngi, ũla nĩwe mwene kĩvĩla wa community police sokonĩ wa Kibwezi, o ĩngĩ nĩwamenda asyai kũsisya syana syoo ĩvinda kũthi ĩla ĩngĩ, na mayĩkĩĩthya kana nĩmesĩ vala syana syoo syĩ kĩla ĩvinda. Ũng'ei wa syana nĩwingĩvie mũno, na tũsũvĩe syana sitũ. Kĩla mũsyai asisye kana kake kathi va, na kana kayumaala nyũmba, ethĩwe ena esĩ nesa kana kake vala kathi. Ndakamine the whole day kana mũthenya mũima kana ĩsaa ĩmwe atene kana kake vala kaĩ. Vilingi wa maũvoo kuma Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni, ninye Kennedy Mulinge. Kũkitana na syĩko sya syana kũvuku aya maũvoo. Twi yumo. Is including what ya ku make sure, kwa sababu, syana mbingĩ sya nũndũ wa kwĩthĩa asyai mayũ masũvĩa nesa, na kũu katika mũvĩa witũ wa kĩsomo twĩna program wĩtwa parental engagement, kana kũneena na asyai, na tũtũmetaa kĩla ĩvinda, kĩla mũvungũo, ona ũu ta ĩvinda ĩĩ kwĩna COVID, tũnethĩie twekala twasie tũkameta yathela, vaitonyeka, lakini tũmeta class kwa class, nĩ kana mavundĩsw'e nĩ andũ ala mena ũmanyi ũsu, nzĩa ya kwĩthĩwa vakuvĩ na syana, na kũkaany'a syana kũlea ũlika nzĩanĩ nzũku, na kĩngĩ kũthũkũma vamwe na silikalĩ nũndũ wa kwĩthĩa andũ ala moteea syana syĩndũ nzũku namo me o katĩ waitũ, nĩ kenda ithyĩ twatetheanĩsya tũsũvĩe ũnĩ wa syana ila syĩ vo. No wiki mbũthũ vala ene ivĩla ma atwai ma bodaboda kuma vaa mũsyĩnĩ wa Kitui manũmanĩe syĩko ii maimenda atwai ma tũmota kwĩvetanga vala ve syana sya sukulu na mũno mũno eĩtu. Kĩla kĩngĩ ngũlya nĩ kana aũme ala ma boda methĩĩtwe na mĩtuo ĩte mĩseo ya kwĩsa kwĩthĩa ĩvindanĩ nĩyo mo take advantage ya kũkua syana sya sukulu makaia nyũmba na maũndũ ala angĩ, nĩmongamye syĩndũ isu nũndũ kyu kya ethĩwa na atongoi ala twĩ namo. Ũũ waneenwa nĩ mwene kĩvĩla wa ĩkundi ya bodaboda Matũngũlũ, Joel Mwendwa. Ndeto ii syaumanwa na kũvĩngĩĩsĩka kwa ũkui kĩwanzanĩ kya matatũ kya Tala, vala mateleva maendee na ũtwaĩĩsya mũkomo, amwe maitũla mũtĩ ũthũkũmi wa silikalĩ ya Masakũ, na angĩ maileana na kwongeleka kwa sacco ila ilikaa kĩwanzanĩ kĩu. Boni Mũtĩsya nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo. Maũndũ ma ũkui kwĩ ũmũnthĩ mũsyĩnĩ wa Tala nĩmavĩngĩĩsĩka kumana na mũkomo ũla watwaiwe nĩ ene matatũ, ĩtina wa kwĩthĩwa ve na ngusanĩsyo syĩendee na ũkũsĩĩwa katĩ woo, ũndũ ũla watuma maũtandĩthya ala angĩ makũnĩka wĩ vo ũtandĩthya wa tũmota. Mwene kĩvĩla wa ĩkundi ya bodaboda vaa Matũngũlũ, Joel Mwendwa, nĩwamakũlya aa ma matatũ methĩwe na ngwatanĩo na maisũvĩa wĩa ũũ wa ũkui. Ithyĩ andũ ma bodaboda nĩtwĩsĩ matatũ ite lelũ, wĩthĩaa ona ũthũkũmi witũ wĩ na thĩna. Kwoou tũũkũlya ngwatanĩo syonthe sya matatũ mekale nthĩ na makũatĩanĩe nĩ kana wĩthĩe ithyonthe twĩthwa twĩ wĩanĩ, nũndũ ũvonge ũmwe ũla wĩthĩwa ũte wĩanĩ ũkawĩthĩe ngalĩko ĩla ĩngĩ nayo nĩkũũmĩa. Kwoou ndiũkũlya sacco syonthe ila syĩ Machakos County mavikĩe na ũkũatĩanĩa na county government na national government nĩ kana ithyonthe wĩthĩe ĩtũendeesya ũthũkũmi witũ na ĩtwokĩlya uchumi wa nthĩ na twawendeesya na mbee. Ala mathũkũmanaa na tũmota nĩmalesea wasyo ũla makwataa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ ĩtina wa kwĩnũka moko mathei, meteelete andũ ĩtina wa kwĩthĩwa ngalĩ iteũvikasya andũ mũsyĩnĩ wa Tala kuma mũsyĩnĩ wa Masakũ na mũsyĩnĩ wa Ilovi. Kĩla ngwĩw'a nĩsaanĩw'e, nyie kuma kwakya nĩneamũkie na nooka. Ndinesa ĩkuĩa kĩvĩsĩ. Yu nĩsaanĩw'a ĩ, ngalĩ ndikwona syũkĩte. Yu nĩ kyaũ yu no tũlekelw'a mwa, please. At least tũkakwata kĩndũ, nũndũ ũkw'a nĩ ona kana. Yu ĩ, syana isu syo syĩya kĩ ũmũnthĩ? Ketha saa isu ndinesa ũkwata kĩndũ. Mwanyie. Ngalĩ nini ila ikuanaa isionĩ sya vakuvĩ kuma mũsyĩnĩ wa Tala iyoneka syũngamĩte kĩwanzanĩ kwa masaa maingĩ. Yu amwe nĩmendekethya makundi ma ngalĩ kĩvathũkany'o methĩwe na ũthasyo wa kũlika kĩwanzanĩ kĩĩ, amwe matekũsiĩĩwa nĩ kenda kwaĩlangya ũthũkũmi. Nĩ kwasya kĩla mũndũ a remain sakonĩ yake, na ithyĩ nyie nĩkũlya Mũtũa kĩndũ kya mbee, ũmũnthĩ twĩamba ũmĩa vyũ, nũndũ andũ ala matũeteaa mawĩa, vai kĩndũ, vai ũmũnthĩ ona tĩyĩsĩ tĩya kĩĩ kana tĩĩkata. Na nyie mwene nyie nĩneena ũu. Kwondũ wa kĩla mũndũ wĩ vaa w'onthe alalamĩkĩte nũndũ wa kyaũ? Kĩla kĩndũ kyonthe kĩũngamie. Kwoou Mũtũa tũvingũĩe sacco syonthe taĩle ntha tĩikomanĩa asyo vaa kĩwanzanĩ tĩvĩngĩĩsane, kĩla mũndũ wĩthĩle kwake kwĩka ata? Nĩ kũĩwa. Tietewa kĩla mũndũ w'onthe vaa nũndũ vai ũmwe wendete vana vana kana kyaũ. Ti atĩ Makata kana Kamu Sacco kana nini kana Kĩnatwĩ kana nini. Sacco syonthe sivingũĩwe syũke va. Aa ma tũmota nĩmaelesya kana methĩawa mekwetye wĩa ũũ woo, na ethĩwa maũndũ nĩmaendee na kwĩta, nĩmeũlasimĩka kũtia wĩa ũũ, ũndũ ũla ũtonya kũthothea ũvungũlu wa mũuo na syĩko nthũku ta ũng'ei. Vaa wĩa nũthũkie, ngakũlya ngalĩ no ilekwe sacco ĩkoka syĩ mbingĩ ũkethĩla ĩtakwata wĩa, nũndũ ngalĩ syoka syĩ mbingĩ tũkakwataa wĩa, nũndũ vaa vathũkie, ithyĩ aũme ma vaa stage Tala. Na kwoou, mayangwisa mo mena nzaa, na tienda ithyĩ Mũtũa tũyũya. Na tasyoka wĩanĩ ũsu wa ũng'ei, maũndũ metha me mathũku. Kwoou tũyũvoya, ithyĩ mbaitũ, sacco yitũ syonthe, syonthe sietee andũ kũũ. O ĩngĩ Joel Mwendwa nĩwasya kana ve vata wa aa ma tũmota kwĩsũvĩana na syĩko ila nthũku makonanaw'a nasyo na kũkĩlangya ũseseei woo. Matukũ aa nĩkwĩthĩwa kwĩna insecurity mbingĩ ngalĩko ya bodaboda. Anake maitũ ma bodaboda kũvenwa tũmota, makowawa, na angĩ tũmota na kũvikĩĩa na kwaa. Na ithyĩ ta nyie na nzama yakwa ya Matũngũlũ, nĩtũendee na ũthiũũka Matũngũlũ yonthe, tũneenete na silikalĩ, tũkaneena na county government, tũkaneena na andũ maitũ ma bodaboda, nĩ kana tũete ngwatanĩo andũ ma bodaboda na silikalĩ, nĩ ketha ĩla mũndũ wa bodaboda wona insecurity, ũkethĩa no a report kwa volisi, na no anengane information yonthe ĩla ĩtonya ũtethya. Vi kuma Tala Matu. Mĩsyĩ ĩlĩ kuma ndũanĩ ya Soko Mjinga kĩlĩonĩ kya ũyumbe kya Kĩsaũnĩ nĩyĩendee na ũthĩnĩka ĩtina wa endwa moo kwa nzĩa ĩtekũeleeka. Mohamed Kasim, ũla wĩna ũkũũ wa myaka 27, etw'ĩka ta waaĩte kwĩ matukũ 15 nĩ mwainĩ ũũ, vala andũ 10 na ala meyovete na mĩio myai meũwetwa ta mamwosie mũsyĩnĩ kwoo na kũthi nake kũngĩ mũsyĩ wa Awathi Ali, na ala mamwaisye mwendwa woo Rathi Awathi, ũla wĩna ũkũũ wa myaka 30 na ũla ũkũtw'ĩka ta woosiwe nĩ andũ ala meyovete na mĩio myai na kũwetwa ta mekĩte ngũa sya maovisaa ma volisi mũsyĩ kwoo ũtukũnĩ. Yu meenda mĩvĩa ya ũkunĩkĩli ĩlikĩle na kũmamanthĩsya andũ moo. Angelina Muse nũkũtũelesya. Mĩsyĩ ĩlĩ kĩvathũkany'o kuma ndũanĩ ya Soko Mjinga kĩlĩonĩ kya ũyumbe kya Kĩsaũnĩ vaa kauntinĩ ya Mombasa, yuyu nĩkwenda haki ĩtina wa andũ moo kwoswa kwa nzĩa ĩtakũeleeka nĩ andũ ala maũtw'ĩka ta maneyovete na mĩio mbai ũtukũ katĩ. Mohamed Kasim, na ũla wĩna ũkũũ wa myaka 27 na ũla ũthũkũmaa ta ĩkanga na kũtea makũyũ, etw'ĩka ta waie matukũ 15 mwainĩ ũũ mwendo wa saa 8 ũtukũ. Hamid Mohamed, ũla nĩ wa mũsyĩ wa Mohamed Kasim, nĩwaweta kana nĩ ĩvinda ya mbee ya mwendwa ũsu woo kwaa kwa nzĩa ĩtakũeleeka. Watu tusiowajua waliingia kwake. Walipoingia kwa hiyo nyumba, wakatoa watu wote nje ya maroom, lakini baadaye walipouliza uliza majina, wakamchukua Mohamed Kasim. Kuanzia tarehe 15 mpaka leo hivi tunavyosema, Mohamed Kasim sisi hatumjui yuko wapi. Kwĩanana na Ahmed Ali, ũla nĩ wa mũsyĩ ũũ wa Kasim, nĩ kana andũ 10 na ala maneyovete na mĩio mbai tamo mookie nyũmba kwoo na kũmwosa na kũthi nake. Huwezi kwamba watoke na kila mmoja awe armed, watu 10 na wote armed. Vile taarifa tuliopewa, walikuwa wamejihami kisilaha, mabunduki, silaha bunduki ndio walikuwa nazo. Naw'o mũsyĩ wa Awadh Ali kuma kĩsionĩ kĩu kya Soko Mjinga Kĩsaũnĩ nĩmeenda kũkwata aki ĩtina wa mwanake woo Rathi Awadh, ũla wĩna myaka 30, kwoswa nĩ andũ mbee wa 10 mũsyĩ kwoo, na ala maũtw'ĩka ta manaĩkĩte ngũa sya volisi saa 6 ũtukũ. Mũtumĩa ũũ Awadh Ali nĩwaweta kana kũvikĩĩa yuyu ta matesĩ vala mwendwa woo wĩ. Naomba serikali na hao polisi, maanake hao walikuja kwangu nyumbani ambapo mimi twaishi family katika nyumba hiyo. Walikuja saa 6 usiku na wakiwa wamevalia kabisa, hawakuja kiraia, na mabunduki kabisa, kila kitu. Si tulikuwa tushalala, wakati twasikia milango tu yagongwa, yavunjwa, twaamshwa mmoja mmoja, ukishukua wachukuliwa, watiwa katika room moja sote. Kwĩanana na Salma Hemed, ũla nĩ mũnini wa director kĩkundinĩ kya kũtetea aki sya mwene nthĩ kya Haki Africa, nĩwaweta kana kuma mwainĩ wa mbee kũvikĩĩa suo, andũ 19 vaa kauntinĩ ya Mombasa ta maĩte kwa nzĩa ĩtakũeleeka. In a span of 7 months, Kuwa na 19 cases of extra, I mean, enforced disappearance is not a joke. That is roughly two cases per month. And if now July tushapoteza hawa, we don't know. Leo ni tarehe 20, kufikia tarehe 30, wangapi tena watakuwa wamechukuliwa? So we cannot continue like this. Enough is enough. Matiang'i, do your job. Do your job. President, you are there, you are elected. Please fight for your people. 2022 is coming. Mkiwa mmepoteza watu, mtapigiwa kura na nani? Mathias Shipeta, ũla nĩ avisaa wa kũkitana na maũndũ ma mĩtũkĩ kĩkundinĩ kya Haki Africa, nĩwamyenda silikalĩ ĩvikĩĩe kwosa matambya maĩlu nĩ kana syĩko sya mũthemba ũũ ivikĩĩe kũthela. Kupeleka kule wanampeleka, na hivi sasa tunaongea ni zaidi ya visa 19 ambavyo tuna data, statistics ya majina na vile walivyochukuliwa katika mitaa yetu. Na kusema ukweli, lazima serikali iingilie kati swala hili. Jua wamepelekwa wapi. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kaunti Muse. Na wongeleku wa ũkya kĩsionĩ kya Mwingi na mawĩthyũlũlũko kumana na mũnyao, yu ene nthĩ nĩ makũlw'a maandĩkĩthye syana syoo ungu wa walanĩo wa ũkwatwa mbau wa kĩsomo. Ũu nĩ kwĩanana na Patrick Mwendwa, ũla nĩ mũnene wa ngwatanĩo ĩmwe ĩte ya silikalĩ ya Vision Together. Lina Mũsangi nũkũtũelesya. Kumanwa na kwĩthĩwa kwĩna ũkya mwingĩ ngalĩkonĩ imwe sya Kitui o vamwe na yũa ĩla yĩkũ shirikanĩ ĩmwe ĩte ya kĩsilikalĩ nĩ kana sikavikĩe kũsomethw'a. Ũkũlyo ũũ waumwa nĩ Patrick Mwendwa, ũla nĩwe mwene ĩshirika yĩko ĩsyĩtwa Vision Together. Nĩ community based NGO, nĩ kwĩthĩla ĩshirika yĩno nĩyĩthĩaa na kĩndũ twĩtaa satellite katika pala ve beneficiaries. Na nĩ kana ĩtwe satellite, nĩyaĩle kwĩthĩla na syana 250. Isu nĩ families kana family ila nindi 200. Patrick nĩwaisye ĩshirika yĩĩ yĩtĩkĩlĩtwe nĩ serikali kũtethya kana kũsponsor syana kauntinĩ itano va Kenya, vala nĩ Kitui, Makueni, Taita Taveta, Embu na Tharaka Nithi. Ĩngĩ nĩwaisye kana ala makwĩyandĩkĩthya kana beneficiaries makatethekaa kwa kũsomethw'a, kwakĩwa nyũmba kwa ala mavinyĩĩe mũno, kũnengwa lĩu o vamwe na mĩsaada ĩngĩ. W'o ũseo wa ĩshirika yĩĩ nĩ mwaũ, na nĩ kyaũ kyatumisye Mwendwa ayambĩĩsya? Is to give hope to this child. Ona e kĩlasinĩ ũkwĩthĩla, kana ke kĩlasinĩ ũkwĩthĩla nĩkesĩ nesa mũsyĩ, ona ethĩla mena lĩu, kana ona ethĩa ĩthe na inyia ake mena syĩndũ, ve kĩndũ kĩtonya kũtuma asoma. Nĩwĩsĩ kana ĩshirika, no kwĩthĩa ena hope ya kana ĩshirika yĩno yĩmũthoete mbũi, yĩmũthoete ng'ombe, ũkwĩthĩa kana kaa kena hope ya future. Kĩla kyatumisye nanzie ĩshirika yĩno nĩ kwĩthĩla nyie mwene numĩte katika a very humble background, ambapo ona kũya lĩu kweĩ thĩna. Wakwataa lĩu, one meal in a day, kana ona pia yũkosekana. Akũelesya amwe ma maũmũ ala ũkwĩsĩla, Mwendwa nĩwaisye ta ũũ. Okay, nĩtũtangetĩte katika akaunti isu for the duration of 5 years kũtetheesya mĩsyĩ 17,000, ambapo ĩkethĩa ĩtũnengete syana 25,000. Na already Mwingi Central nĩtwosete syana 925 children. So more of this, ve syana already si benefitite, 400 children already ma benefitite from my NGO. Nĩtũmathoete mbũi, tũthoete syana isu mbũi, ona area ingĩ tũnenganae lĩu. Yeah. Ĩla twĩnayo nĩ na nĩkwĩthĩa numĩte katika humble background, ũkwĩthĩla andũ ve ũndũ matonya kuelewa kana no nũke ũtethya pia syana pia nindi katika my community, na no nĩtonye kwĩthĩla na this big Ngũripotĩa Musa. Kĩsomo nĩ kana ovisaa mũnene wa vengi wa Equity, Doctor James Mwangi, nĩ waumya wĩtano kwa amanyĩw'a kauntinĩ ya Narok manenge kĩsomo ũito na mayĩvetangana na mĩtuo ya kũtwawa tene. Aineenea sukulunĩ wa sekondalĩ wa imwana wa Emurua Dikirr, kavinda kala ũkwambĩĩsya mũvango wa kũtetheesya amanyĩw'a ala meũlika kĩlasinĩ kya Form 1 wa Wings to Fly. Mwangi nĩwaelesya kĩmako kyake kya kwona ũndũ amanyĩw'a aingĩ maendee na kũtia masukulu, aikũlya amũika methĩwe na mĩtuo ĩla yaĩlĩte. When the body pushes you because of a hormonal transformation, use your head to manage and to control your body. Use your intelligence to control the emotions being generated by hormonal transformation. We are losing a lot of our children, particularly the boys, because you think that, yeah, because you have grown beard, you are now a man like any other man, and you want to prove you are a man. So use your intelligence to say, "No, no, no, I'm not a man, I'm a student." The man in school is the teacher. And for the girls, by the time you are in Form 3, you have started developing breasts, and you'll be aware. And your hips will have started showing. And you start saying you are a woman. You are not a woman. The only woman in the school is your teacher. You are still a student. If you allow the hormones to manage you, then you have lost it. Because the gift that God gave you of intelligence, you have failed to use it. And you are a man or a woman up to her own destruction. And you are your worst enemy. Beyond intelligence, the only other thing that will help you is the values you choose to live. Which values do you observe? Twĩlika mũtongoi mathaũnĩ nĩ kana athaũki mena ũtũĩka wa ũtwai wa ngalĩ kana rally, Hamza Anwar, Makrai Kimathi na Jeremy Wahome nĩ moonany'a ũtũĩka woo mbee wa ĩvinda ya katatũ ya Africa Rally Championship, mathaũ ala mekwatiw'a kũtwaĩw'a kwambĩa matukũ 23 nginya matukũ 25 nĩ mweinĩ ũũ. I did the ARC Equator Rally on the 23rd to 25th of April. I managed to finish eighth overall, first indigenous Kenyan. It was a challenging event, very tough, technical, lots of rain, muddy. It was quite the challenge to get through it. The ARC was quite challenging, quite muddy. Very tough, technical. We used some of the routes in the Safari Rally. So we came eighth overall, we were in the top 10, and it was a really nice experience. It's gonna be a new territory, new challenge for us, new roads. We want to see what type of competition there is in Tanzania, and to gauge ourselves to see if Kenyans are actually better than Tanzanians, as they say. We're very prepared. The cars have been finished, tested. We're just waiting for just final small details. But overall, I think we are ready. We are ready for the challenge, ready to go represent our sponsors, Safaricom and Kenya Airways, and to have some fun, of course. Yeah. So this will be my second rally following on from the WRC. So my first expectation really is to just keep building the momentum. My first rally went quite well. Enjoyed myself, enjoyed the challenge that rallying posed. So to keep see where that speed leads me on to. Yeah, I guess the best preparation was the Safari Rally, but that ago. Improve on the notes. Mũsyaĩĩsya, vau nĩvo ngwenda ũtinĩa nzũma nthĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendo wa saa 3, na ndiũtũngĩa mũvea wĩ mwanya nũndũ wa kũtw'a kũsakũa kũendany'a nakwa ngĩũnengeleelya maũvoo. Mũvea wĩ mwanya kwa andĩki maitũ ma maũvoo na onthe ala angĩ matonyethya waĩlu wa vilingi wa maũvoo. Sharon Ndinda nĩwe wandethesya kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtawa Faith Mackenzie wa Mũtũnga, nĩkwendea kĩwĩoo kya kwaĩla. Tiwa nesa.